Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin wa alaina ma'hum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu walladhina yankuruna as-sayyi'ati lahum 'adabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Barang siapa yang menginginkan kemuliaan, maka ada kepada Allah segala kemuliaan. Kepadanya akan terangkat kalimat-kalimat yang baik, dan amal yang saleh akan mengangkatnya. Dan orang-orang yang melakukan tipu muslihat dengan perbuatan maksiat, maka bagi mereka azab yang pedih, dan sungguh tipu muslihat mereka itu adalah sirna. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ayat ini berbicara tentang beberapa perkara penting. Yang pertama mengenai izzah, mengenai kemuliaan. Dan setiap seseorang pada jati dirinya adalah menginginkan dimuliakan, walaupun tidak semua mampu memuliakan kepada orang lain, tetapi pastinya dirinya akan tergores, tidak senang atau terhina kalau orang tidak memuliakannya. Oleh sebab yang demikian, bila mana seseorang mencari kemuliaan hanya sebatas kemuliaan yang diinginkan olehnya, maka bukan itulah hakikat kemuliaan, walaupun ia mendakwa merasa dimuliakan. Tetapi bila mana seseorang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ia mulia walaupun tiada sesiapa yang memuliakannya di dunia. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang orang mendakwa dirinya mulia, tetapi ia jatuh di mata Allah, bahkan dimurka oleh Allah. Dalam surat Al-Munafiqun, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adalla walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Mereka orang-orang munafik mengatakan, nanti bila mana balik ke Madinah, golongan yang mulia akan menghalau yang hina. Yang dimaksudkan golongan yang mulia, golongan kaum munafikin. Yang dimaksudkan golongan yang hina, Rasulullah dan juga sahabatnya. La yukhrijannal a'azzu minhal adalla. Yang lebih mulia akan menghalau kepada yang hina. Neraca alam atau neraca dunia pada masa ini adalah neracanya orang-orang munafikin, mendakwa dirinya mulia, mendeklarasikan dirinya yang terbaik dan merendahkan kepada orang lain, baik dalam peringkat negara atau dalam peringkat internasional atau dalam lokal ataupun di mana sahaja. Bila mana seseorang meletakkan neraca untuk dirinya sendiri mulia, maka pasti dia akan merendahkan kepada orang lain. Tak ubahnya macam munafikin, meletakkan neracanya untuk mereka sendiri, mendakwa mulia, merendahkan yang lain, walaupun yang mulia adalah Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman.
Perbezaannya adalah bila mana yang meletakkan neraca kemuliaan itu adalah kita, maka dalam hal ini siapa yang akan menjadi rujukan? Neraca mana yang akan menjadi pegangan? Kalau itu dalam peringkat negara, mana negara yang boleh dijadikan neracanya, boleh diterima oleh semua orang, sehingga semua orang boleh terima dengan neraca negara itu? Tidak ada sesiapa pun yang boleh berbuat demikian, kecuali kalau negara lain ditekan untuk menerima neraca tersebut. Tetapi kalau neracanya yang letak itu Allah Subhanahu wa ta'ala, siapa boleh ubah? Berapa banyak negara yang dahulu melihat punya kuasa, tapi setelah kolab tak ada lagi kemuliaannya. Tapi kalau yang meletakkan neraca kemuliaan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, la timur, wala barat, wala atas, wala bawah yang boleh merubah neracanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, ketika diminta untuk membuka Baitul Maqdis saat beliau menjadi khalifah, katanya, ya Amiral Mu'minin, hari ini adalah hari besar untuk kaum mukminin, yaitu ingin menerima kunci Baitul Maqdis untuk kembali ke tangan kaum muslimin. Maka dinasihatkan kepada Sayyidina Umar untuk memakai pakaian yang hebat supaya nampak izzah, supaya nampak aziz, supaya nampak hebat, supaya nampak mulia, supaya nampak agung. Kadang-kadang pakaian ini boleh menipu kepada yang memakai, ya kan? Coba kalau nampak orang handsome, pencuri, pakai tie, pakai coach, pakai macam sedikit macam apa namanya label ke apa semua, orang akan sangka itu CEO syarikat terbesar, Allahu alam. Bukankah pakaian ini juga boleh menipu kepada orang lain? Lebih-lebih lagi kalau yang memakai adalah handsome. Kalau ianya adalah seorang kafir, dipakaikan serban, pakai jubah macam itu, pakai syal, ada sedikit ada punya apa namanya janggut, mungkin akan dianggap ini adalah untuk guru madrasah tertentu. Dan dengan demikian pakaian ini boleh mengundang sekian banyak persepsi. Oleh sebab itu kita tidak boleh tertipu dengan pakaian. Ya, bukan ini bermakna ruang kita untuk apa namanya buruk sangka kepada sesiapa, tidak. Tetapi apa kata pepatah itu? Jangan menghukum buku by its cover. Betul. Jangan dengan kulit kita menghukum. Sayyidina Umar gal pakai pakaian itu, wahai Amirul Mu'minin, supaya nampak izzah. Memang pun Sayyidina Umar aziz dipakai. Ketika beliau memakai pakaian izzah itu, beliau di dalam hatinya ini masih tidak boleh terima. Ada something yang apa namanya firasat di dalam hati tak kena. Macam ada sesuatu yang lebih melihat kehebatan kepada zahir ini. Akhirnya dia minta pakaian yang lama yang dipakai olehnya, dipakai pakaian yang lama dan tinggalkan pakaian yang megah itu. Kemudian beliau mengatakan, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famahma ibtaghayna al-izzati bighairihi la adallana Allah. Kita ini satu bangsa yang dimuliakan oleh Islam, dan bukan menjadi ukurannya la pakaian, wala pangkat, wala sistem, wala teknologi. A'azzanallahu bil Islam, kita dimuliakan dengan Islam. Famahma ibtaghayna al-izzati bighairihi adallana Allah. Kalau kita mencari kemuliaan selain dengan Islam, Allah akan hina kita. Dua negara adik kuasa besar zaman dahulu, Persia dan Rom,
gah dengan teknologi ketentraannya, dengan persenjataannya, dengan kekuatan tentera yang begitu hebat, tapi tak ada iman. Orang Arab yang dianggap sebagai masyarakat Badui, terpencil, primitif, dan jauh daripada ketamadunan, sehingga lalu lalangnya mereka tak diambil kira, tak diambil peduli. Oleh siapa? Oleh Rum dan Persia. Dan orang-orang Rum dan Persia pada waktu itu melihat kepada orang Arab sebagai orang primitif, tidak menjadi ancaman, dilihat sebagai jahiliyah bergaduh karena masalah kecil berturun-temurun. Alhasil tak ada nilai. Apa yang mengangkat bangsa Arab? Adakah karena bangsanya? Adakah karena adat istiadatnya? Adakah karena teknologinya? Adakah karena ketenteraannya? Apa yang mengangkat bangsa Arab? Tidak ada selain daripada Islam yang datang daripada baginda Rasulullah, itu yang mengangkat bangsa Arab, sehingga Persia dan Rum gerun ketika berjumpa dengan orang Arab. Masyarakat, subhanallah, bila lahirnya izzah ini pada kaum muslimin. 13 tahun di Mekah Nabi susah, la tentera wala apa, tak ada apa, bahkan dihalau daripada kota Mekah. 5 tahun di Madinah sebelum wafatnya Nabi, 5 tahun di Madinah. Setelah perjanjian damai Al-Hudaybiyah, Nabi tulis surat, dihantar kepada Hercules Romawi, dihantar kepada Kisra di Persia, Muqawqis di Mesir, Bahrain, dan berbagai macam negara yang waktu itu dikenali sebagai negara yang maju. Tulis surat kepada mereka melalui duta terpilih daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika dibaca surat Nabi oleh beberapa negara, ketua negara, terdapat berbagai macam reaksi daripada mereka. An-Najasyi terima surat Nabi, turun daripada singgasananya, dibaca dalam keadaan duduk sambil menitikkan air mata dan beriman kepada Rasulullah. Persia menerima surat Nabi, dikoyak oleh Raja Persia dan dibunuh utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai berita kepada Rasulullah melalui Raja Yaman yang waktu itu dikuasai oleh Persia, datang kepada baginda Rasulullah bernama Badan. Baginda Rasulullah mendapat kabar, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Badan, sampaikan kepada raja kamu, Tuhan aku sudah bunuh kepada Tuhan kamu. Yani Raja Persia waktu dianggap sebagai Tuhan, yani disembahlah, macam sujudlah kepada mereka. Tuhan aku dah bunuh Tuhan kamu. Nabi bersabda demikian. Masa itu bukan ada telepon, bukan ada live streaming, bukan ada boleh hantar WhatsApp daripada Persia menuju ke Madinah. Hari Nabi berkata, Tuhan kamu sudah dibunuh oleh Tuhan aku. Hari itu juga berlaku inqilab. Apa itu inqilab? Kudeta. Perampasan kuasa daripada anak Raja Persia membunuh kepada bapaknya. Badan, apa ini Muhammad cakap Tuhan aku, Tuhannya dibunuh oleh. Subhanallah, datang berita kepada Badan kalau Raja Persia dikudeta oleh anaknya sendiri. Berlakunya kudeta bertepatan dengan Badan ketika cakap dengan baginda Rasulullah sebiji hari itu juga. Sampai dikatakan dalam riwayat Badan pun masuk Islam. Tak mungkin Muhammad boleh tahu apa terjadi di Persia sementara dia berada di Madinah.
Muqawqis menerima surat Nabi, diterima, tidak beriman, tetapi Muqawqis memberikan hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mariyah al-Qibtiyah dan juga onta keledai dan beberapa hadiah daripada Muqawqis kepada baginda Rasulullah. Hercules menerima surat Nabi. Kata Hercules memanggil kepada seluruh tentera-tenteranya termasuk menteri-menterinya dan membacakan surat bin Muhammad Rasulullah, daripada Muhammad Rasulullah ila Hirakal Azimur Rum, kepada Hercules penguasa Romawi. Aslim taslam, masuklah kamu Islam, kamu akan selamat. Yu'tikallah ajraka marratain, Allah akan memberikan kepada kamu 2 kali pahala. Ya ahlal kitab, qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, mari kepada kalimat yang sama. Diajak beriman oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibacakan surat itu. Dipanggil Abu Sufyan, yang waktu itu Abu Sufyan datang ke Syam untuk berniaga. Kata Hercules, panggil peniaga daripada Arab untuk datang berjumpa. Ketuanya waktu itu Abu Sufyan disoal oleh Hercules dengan bahasa mereka. Disoal, kata Hercules mengatakan kepada penterjemahnya, soal kepada dia dan beritahu kepada yang lain, dan orang-orang Arab. Kalau dia tipu, beritahu kalau dia jawabannya tipu atau dusta. Kata Abu Sufyan mengatakan, kalau bukan oleh karena malu, aku akan dusta jawab. Tapi pasal dia malu, dia tidak berdusta. Ditanya tentang nasabnya, adakah benar ada di antara kamu seorang yang mendakwa diri sebagai nabi? Katanya ya, ada. Bagaimana nasabnya? Katanya nasabnya daripada keturunan orang mulia. Adakah daripada keturunannya daripada raja-raja daripada keturunan sebelumnya? Katanya tidak ada. Apa yang dia ajarkan? Katanya mengajak berkata jujur, amanah, tidak boleh zalim kepada orang lain, dan mengajak kepada Tuhan yang satu. Yang beriman kepadanya orang yang kaya, orang yang hebat, atau orang yang lemah? Katanya orang yang lemah. Mereka yang beriman adakah bertambah atau berkurang? Katanya bertambah. Yang sudah beriman ada yang keluar atau tidak? Katanya tak ada. Falhasil soalan demi soalan, dalam Sahih Bukhari dinyatakan, dijawab oleh Abu Sufyan dengan benar. Apa hubungan kamu dengan dia? yakni hubungan Mekah dengan Madinah. Katanya kita sekarang dalam perjanjian damai. Dan aku tak tahu adakah dia akan berkhianat atau tidak. Kata Abu Sufyan, dia mengatakan hanya itu je kalimat yang aku boleh masukkan menjatuhkan kepada Rasulullah. Nak tipu tak boleh. Hanya dia boleh mengatakan aku tak tahu dia akan khianat kepada perjanjian ini atau tidak. Falhasil, last kali kata Abu Sufyan, soalan yang aku soal kepada kamu, kalau jawaban kamu benar, dia adalah Nabi. Abu Sufyan waktu itu melihat keadaan gelisah, karena orang sudah bising. Karena apa? Karena orang-orang Kristen mendengar mauqif atau sikap Hercules waktu itu yang mengakui tentang kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika keadaan bising, kata Abu Sufyan, ini anak pengembala kambing sudah bikin gerun negara besar. Yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anak pengembala kambing. Sudah menggerunkan Bani Safra. Bani Safra ini orang yang berkulit kuning atau merah. Siapa yang tak kenal dengan Rum dan Persia pada waktu itu, sehingga di dalam Al-Quranul Karim Allah ceritakan tentang surat surat Ar-Rum. Apa sebabnya diceritakan surat Ar-Rum? Karena berlakunya peperangan berkali-kali antara Rum dan juga Persia, yang kedua-dua negara ini adalah negara yang haus kepada kawasan dan juga wilayah. Jadi masing-masing bersaing nak menguasai wilayahnya. Hari ini Rum menang, esok Kisra ambil balik. Mau macam juga. Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu min ba'du wa yawma idhin yafrahul mu'minuna
binasrillah. Falhasil, Abu Sufyan mendengar kata-kata daripada Hercules yang menyebabkan ramai daripada padri-padrinya pun juga gelisah dan kebingungan. Maka Hercules menawarkan kepada padri-padri. Tapi sebelumnya Hercules sudah bagi tahu kepada penjaga pintu. Ini di Dewan Besar. Hercules sudah bagi tahu kepada penjaga pintu, apa berlaku dalam dewan, jangan bagi seorang pun keluar. Keluar statement Hercules bagi tahu, apa kata kita ikut kepada orang yang tulis surat ni, yakni Rasulullah. Ketika Hercules offer begitu, melenting padri keluar semuanya daripada duduk, mencari pintu untuk melarikan diri, tidak mahu mendengar kata-kata Hercules. Penjaga pintu dan standby, tutup pintu. Tak ada sesiapa yang keluar. Apa sebab? Kalau sampai ini pecah keluar, habis kerajaan Hercules. Patah balik ke dalam, panggil balik oleh Hercules, katanya, aku saja nak tes engkau punya kesetiaan dengan agama Isa, agama Kristen. Ternyata aku dapati kamu semua adalah orang yang setia dengan agama kamu. Nak tutup dia punya apa yang diyakini sebenarnya. Hercules tahu, Hercules ini bukan hanya raja, tapi juga ahlul kitab. Dia baca kitab Injil. Oleh sebab itu ditawarkan untuk ikut dengan Rasulullah SAW. Katanya mengatakan kepada Abu Sufyan, kalau benar apa yang aku soal dengan jawaban kamu, dia punya ajaran akan sampai kepada bumi yang aku pijak ini. Dia dah bagi tahu dah. Dia bukan dapat wahyu tahu. Dia tahu baca dalam kitab Injil itu bagi tahu kalau agamanya akan tersebar sampai ke wilayah Asyam yang waktu itu di bawah kerajaan Rom. Falhasil, ketika itu mana selesai dan mereka pada akhirnya padri-padri itu tertipu dengan muslihatnya Hercules. Apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah ketika izzah seseorang itu merasa izzah dengan Allah Subhanahu wa taala, maka tiada sesiapa yang boleh menjatuhkannya. Dari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kami adalah bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Kalau kita mencari kemuliaan selain daripada Islam, maka Allah akan hinakan kita. Dan tidak adalah bangsa ini terhina melainkan disebabkan mencari kemuliaan bukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hakada man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Rustum, raja Persia, ketika dihantarkan tentera di bawah kepimpinan Sayyidina Umar bin Khattab untuk memerangi Persia dalam peperangan Al-Qadisiyah, maka sebelum berperang ada perundingan. Salah satu juru runding yang dihantar oleh Sayyidina Umar bernama Rabi'i ibn Amir, dihantar untuk berunding dengan Rustum. Rustum waktu itu menyediakan tempat pertemuan yang ingin dilangsungkan antara dua kelompok ini di tempat yang istimewa. Ini tempatnya terhias, karpetnya cantik, bantalnya ditutup dengan cadar sutra. Disangka yang akan datang ini satu grup banyak yang akan negotiate dengan Rustum tentang nasib kedua negara ini, berperang atau berdamai. Maka melalui perundingan dua hala. Ternyata yang datang seorang saja, namanya Rabi' bin Amir. Disangka yang datang orang gagah-gagah kot, ini kan kurus kan, orang sederhana aja. Pakaiannya pun pakaian sederhana, dengan dia punya kudaka, dengan dia punya keledai.
Masuk ke istananya Rustum dengan menggunakan tombak. Awalnya diminta supaya melepaskan senjata. Katanya, aku datang ke sini bukan aku yang nak, kau punya raja yang minta kami datang. Jadi kalau kamu mahu kami datang ikut cara kami, ya aku masuk dengan begini. Kalau tidak, aku patah balik. Ya tak ada apa ni orang terhege-hege, takut dengan orang yang apa itu hanya punya duit atau punya kuasa. Yang mulia dengan Islam, dia tidak takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, aku datang ke sini bukan aku yang nak, aku punya bos yang suruh. Kalau bagi tahu kepada dia, kalau nak aku datang macam mana aku suka. Kalau tahu aku patah balik. Dan akan bagi tahu kepada Rustum, kan? Dia cakap macam tu, silakan masuk. Dengan tombaknya ditancap macam ni. Dia tak perasan kalau dia tancapkan itu tombak kepada bantal yang ditutup dengan sutra tadi. Tak tertarik pun matanya dengan keindahan yang ada di sekeliling istananya Rustum. Dia tak tengok atas ini macam mana. Kita dekat Kaabah pun tengok bangunan pun dah tengok bangunan Kaabah daripada Kaabah. Dia tengok apa bangunan yang tinggi berbandingkan kepada Kaabahnya. Dia tak peduli. Dia tahu tujuannya nak menyampaikan mesej. Kata Rustum, untuk apa kamu datang? Qal nahnu qaumun ibta'athana Allah. Kita ini kaum yang diutus oleh Allah. Linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Diutus oleh Allah untuk mengeluarkan orang daripada menyembah orang lain untuk menyembah kepada Tuhan semua orang. Daripada kezaliman menuju kepada keadilan. Kalau kamu mahu, kamu terima ajaran ini dan kuasa semua tetap milik, tak akan diubah status keadaan raja Rustum sebagai raja. Hanya diminta Islam saja. Dia tak ada minat dengan kuasa. Tapi pada akhirnya menolak. Kalau menolak ya kita perang. Balik daripada istana, berlakulah peperangan sedikit demi sedikit, akhirnya dimenangi oleh kaum al-muslimin. Idan al-izzah billah, merasa izzah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara yang kedua, Allah. Ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalu salih yarfa'uh. Kepada Allah akan diangkat kata-kata yang baik dan amal perbuatan yang baik. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala menentukan ibadah bersistem. Supaya orang dalam beribadah tidak ikut dia punya suka, mesti ikut sistem. Seperti mana kalau kita tak ikut sistem dalam undang-undang negara, ada yang kena saman, ada yang kena masuk mahkamah, ada yang masukkan penjara. Apa sebab? Langgar sistem. Sama juga di dalam undang-undang Allah yang bersistem. Kalau orang buat tanpa ikut sistemnya, ada yang tidak sah. Ada pula yang mungkin kena kafarah, ada pula yang kena qisas. Ini sistem ibadah. Terkadang ibadah yang diperintahkan oleh Allah tertakluk dengan tempat yang tak boleh dibuat di tempat lain. Terkadang tertakluk dengan waktu yang tidak boleh dilakukan pada waktu yang lain. Ibadah haji dan umrah tidak boleh dibuat di mana-mana tempat selain daripada tanah suci Mekah. Puasa Ramadan tidak boleh untuk dialih ke bulan Syawal atau ke bulan Dzulhijjah atau di bulan Rajab, wala di bulan Sya'ban. Dan sistemnya Allah memilih waktu dan tempat untuk setengah ibadah yang kita tak boleh langgar apa yang sudah diperintah oleh Allah. Terkadang Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan ibadah mengikut kepada tempat atau bebas, seperti zikir di mana saja, dalam keadaan apa saja. Dan dengan demikian kita bila beribadah kepada Allah, hendaklah mengetahui ibadah ini ada sistemnya, ada undang-undangnya, ada peraturannya. Jangan ikut kita punya suka dalam beribadah. Kalau tidak tahu ya bertanya. Faham tak?
Macam ada orang dahulu ingin mengetahui waktu subuh pada Ramadan, yakni nak mula puasa daripada fajar sampai terbit sampai terbenam matahari, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad minal fajar, sehingga nampak kepada kamu, bahasanya itu benang putih daripada benang hitam daripada waktu fajar. Maksudnya benang putih itu nampaknya fajar. Jadi sahabat ini, karena Allah menggambarkan benang putih dan benang hitam, walaupun ianya simbolik kepada waktu fajar dan terbenamnya matahari, benang putih maksudnya fajar, benang hitam terbenamnya matahari, maksudnya karena gelap. Itu sahabat letakkan benang putih dan benang hitam. Tengok dulu macam ini, bila nampak benang ini. Ketika melihat sesuatu hukum daripada persepsi sendiri, maka kita boleh keliru walaupun tujuannya ingin mengetahui. Ini dasar ilmu yang mesti didapat melalui guru, bukan melalui Google, bukan melalui pendapat sendiri tanpa dia layak kepada satu tahap untuk berijtihad. Faham dong? Dan di antara sistem yang diletakkan oleh Allah pada ibadah ini ada pemantauan. Bukan hanya syarikat saja dipantau oleh ROS ataupun mana-mana organisasi, ada ada evaluasi setiap tahun, kita kena report keuangan dan macam-macam kan. Itu apa tujuannya? Ya untuk memantau supaya kita menjaga betul amanah dalam menjalankan tugas. Sebagai apapun kita punya kedudukan, Allah subhanahu wa ta'ala yang maha kuasa juga punya sistem laporan, report kepada amal perbuatan manusia, dan amal perbuatan manusia reportnya terbagi kepada 4 bahagian. Yang pertama, report harian. Yang kedua, report mingguan. Yang ketiga, 3 report tahunan. Yang keempat, report bila mana ajal dah tertutup. Ini sepanjang hayat. Ini sistemnya Allah subhanahu wa ta'ala, supaya kita ini bila mana beramal, kita punya amal ini bukan macam itu saja, ada laporannya. Malaikat mendekatkan diri kepada Allah, tugasnya catat dan lapor kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda bahwasanya yata'aqabuna fikum malaikatun bil laili wa malaikatun bin nahar, akan bersilih berganti malaikat pagi dan malaikat malam. Mereka bertemu satu dengan yang lain di 2 waktu, asar dan fajar. Bila mana mereka bertemu itu bertukar shift. Yang jaga daripada fajar sampai asar, lepas asar naik ambil tugasan yang lain, malaikat ambil lain daripada asar sampai fajar. 24 jam ini kita semua ada malaikat yang memantau, ada malaikat yang menjaga. Walihada kata baginda Rasulullah, iyyakum wa ta'arri, hati-hati kamu daripada bertelanjang bersendirian. Sesungguhnya senantiasa bersama dengan kamu para malaikat yang tidak berpisah daripada kamu kecuali dalam 2 keadaan. Di bilik air dan kedua ketika bersama dengan istrinya, malaikat menjauhkan diri. Tapi selain daripada itu, dia tahu apa kita buat. Hatta kita masuk bilik, kunci pintu, kita buka punya internet wala laptop, disangkanya tak ada orang tahu ke? Bukan hanya SKMM, ya dia tahu. Kita saja kalau diketahui apa kita buat pun kita takut, baru kita nak masuk penjara kalau apa hal-hal yang kita salah kita lakukan. Ini Rabbul Alamin atur kepada kita malaikat di depan kita, di hadapan kita, dekat dengan kita, tahu apa kita buat. Bayangkan kalau kita sedang berbuat perkara yang mungkar, di sebelah kita ada orang yang kita aman sanjung, adakah kita akan buat? Of course tidak. Kalau malaikat sebelah kita,
hadirkan perasaan diri dipantau ketika ingin berbuat maksiat, maka kita akan terhalang untuk melakukan maksiat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ringkasnya 9 suku sudah. Ringkasnya, Allah memiliki sistem terhadap hambanya dalam perintah melakukan ibadah. Di antara sistemnya adalah amal perbuatan manusia diangkat kepada Allah, dan amal perbuatan ini tidak diangkat kecuali laporannya lengkap. Laporan lengkap ini adalah sistemnya 1 hari ada laporan harian. Malaikat yang bertemu asar dan juga subuh, bila mana naik ke atas disoal oleh Allah, kaifa taraktum ibadi, bagaimana kamu tinggalkan hambaku? Kata mereka menjawab, atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Kami datangi mereka dalam keadaan salat, kami tinggalkan mereka juga dalam keadaan salat. Datang waktu subuh, mereka sedang salat. Naik malaikat ke atas pada waktu asar, sementara mereka juga berada dalam keadaan salat. Jadi malaikat yang tukar shift bertepatan pada waktu salat subuh dan salat asar. Ini sistem harian, teratur rapi sistemnya Allah Subhanahu wa taala. Ada laporan mingguan. Disoal baginda Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa pada hari Isnin dan Khamis? Kata Nabi, 2 hari ini adalah hari diangkat amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin amal perbuatan saya diangkat sementara saya berada dalam keadaan berpuasa. Ada malaikat khusus bertugas daripada Isnin sampai Khamis. Ada malaikat yang lain bertugas daripada Khamis sampai Isnin. Ini malaikat yang reportnya mingguan. Ya, ada sistem pada Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang lalai. Ini laporan mingguan, laporan bulanan, laporan tahunan. Laporan tahunan pada bulan Syaban yang kita sedang berada sekarang ini. Usama bin Zaid bertanya, ya Rasulullah, aku nampak engkau banyak berpuasa selain Ramadan di bulan Syaban. Kenapa? Katanya, hada syahrun yaufulu anhun nas. Ini bulan ramai orang lalai yang tak sepatutnya lalai. Apa sebab tak sepatutnya lalai? Ini bulan laporan. Ini bulan kita diangkat. Pelajar yang sedang menghadapi peperiksaan SPM, bila mana tunggu result, jantungnya bom macam itu. Orang yang dia interview untuk mendapatkan kerja, sebelum interview dan ingin menunggu hasilnya, juga dia punya jantung macam itu juga. Ya, bayangkan itu juga yang akan menjadi laporan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tunggu apa yang akan dilihat oleh Allah daripada amal kita punya perbuatan dalam tahunan di bulan Syaban. Hada syahrun yaufulu anhun nas. Ini bulan ramai daripada orang yang lalai dan alpa. Kata baginda Rasulullah, hada syahrun yurfa'u fihi al-a'mal. Ini bulan diangkat amal perbuatan manusia. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Saya ingin amal perbuatan saya diangkat kepada Allah sementara saya berada dalam keadaan puasa. Ya Habibi ya Rasulullah, kenapa engkau pilih puasa untuk diangkat amal perbuatan kepada Allah? Karena puasa adalah merupakan amal ibadah termurni yang untuk dibalas langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi mengharapkan syafaat melalui amal perbuatan puasa daripada amal perbuatan yang dihantar dan dicatat kepada Allah. Kok dengan puasa ini yang salah silap? Mana Nabi buat silap? Nabi tak ada buat silap. Lalu kenapa Nabi pilih puasa untuk diangkat kepada Allah? Supaya kita belajar yang banyak bikin silap. Kalau yang tak buat silap saja berpuasa, yang bikin silap, apatah lagi kalau silapnya banyak, apatah lagi kalau silapnya tak boleh dikira. Kita pernah kira kita punya maksiat? Wallahi tak pernah. Ini bulan laporan kita punya amal perbuatan kepada Allah. Pilihlah amal perbuatan puasa. Barangkali ini puasa menjadi penghapus silapnya lidah kita, silapnya mata kita, hari-hari maksiat di mana-mana. Silapnya kita punya telinga, hari-hari dengar cakap, lagi-lagi kena viral berita macam-macam. Komen pun silapnya, kita punya tangan komen dekat Facebook, komen dekat Twitter, komen dekat Facebook, dekat WhatsApp.
WhatsApp group, bergaduh dalam WhatsApp group pasal hal viral yang dia tak ada, la yu'min wa la yughni min ju'. Fahimtum? Hadha syahrun yaghfulu anhu an-nas wa uhibbu an yurfa'a, wa hadha syahrun yurfa'u fihi al-a'mal wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Saya ingin amal perbuatan saya diangkat sementara saya berada dalam keadaan puasa. Yang terakhir, yang keempat adalah diangkat amal perbuatan manusia saat umurnya berakhir. Ini tutup buku. Alas. Ini diangkat keseluruhan amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Dan akan diletakkan kitab yang mencatat kita punya amal, yang kecil, yang besar tak akan miss daripada catatan. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak kita melafazkan lafaz kecuali raqib dan atid sentiasa catat setiap amal, setiap lafaz yang keluar daripada kita punya mulut. Fataral mujrimin mushfiqin ma fiha. Takut tengok apa isi kitab tu. Mali hadzal kitab, macam mana ini kitab tak tinggalkan, yang kecil apatah lagi yang besar, semuanya maktub. Faham dong? Hadza yang terakhir. Kita mengharapkan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah dan taufik, pemahaman. Mudah-mudahan sistem yang ditetapkan oleh Allah kita jaga. Mudah-mudahan senantiasa kita mempunyai sifat muraqabah, mengawas diri daripada amal perbuatan yang kita lakukan, senantiasa dilihat oleh Allah dalam keadaan baik dan menjauhkan diri pada tempat-tempat yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada amal perbuatan kita yang diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena setiap amal mempunyai laluan sendiri untuk menaiki kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diterima. Dan bila mana kita wafat, amal ini akan menangis karena tidak lagi menjadi laluan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat amal kita dan dalam keadaan diberikan balasan yang baik, diampunkan dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan perasaan takut kepada Allah, taqwa kepada Allah, iman yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita di bulan Sya'ban, dibantu oleh Allah dengan taufik untuk berpuasa di bulan Sya'ban, dan juga disampaikan oleh Allah kepada bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah, dapat melaksanakan puasa dengan sempurna, ibadah tarawih dengan sempurna, tadarus Quran dengan sempurna. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.